Horas madihita sude akadangan di Manuguton hari 5 Agustus tahun 2026. Hujahaho madihita poda nagabe bohal partudiotta di bagas sadarion na ni guriton ni opui eporus Dr. Justin Siobing nahinan dirok songonon di Yohanes 3 ayat 14 saprima do 26. Songon nao pinatibbo ni si Musa uloki di halongonan songoni naeng patibon anak ni jolmai asa dapotan hangoluan na saliling-liling na ganup na porsea di bana naong dapotan hangoluan na saliling-liling na do na maka porsea anaki alai na somangului anaki dang idaon ni hangoluan saya namia do tahe rimas ni debata di ibana halak pardosa na lahomago do hita sudi anggo sian atutubuta alai asa unang laos mago hita di rohani debata gabi dipukka madalan pardengganan sian holong ni rohana dina siniahonna anak nasadiri patiboon tuhau pinarsilang son na pinatibo ni si Musa uloki baen tudusan hian tuibana sikat tama Tuhan Yesus disi pamorsan na sadosatta manaoni doho manggarar marhite sian hama matena diau pinarsilang asaunang bemago nasana posea di bana asa hanguluan saliling-liling na di nasida manangisen waeng naso majakon pelean pardengganan nasasadai sai na toktong do rimasi debata di ibana bernitsitutu diai halak Israel pakara ni ulok tulung api alai molo mamereng nasida dopak ulong hak hulok hak sai malum ma dihilala suaksoni ikon mangilala situturo hatta dipakara ni ulok narobi ima dosai pauduhotta situturo hatta alani huhut marroha haporsiaon mamereng dopak